Oke guys, balik lagi dengan gue Sakti Jemak Doruas. Kali ini gue bakalan ngasih tahu sedikit tentang gas turbine engine, prinsip dasar gas turbine engine. Ada 4 komponen utama pada gas turbine engine, yaitu yang pertama inlet, kedua kompresor, ketiga combustion chamber, turbine, dan exhaust. Oke, apa sih fungsi dari bagian-bagian itu? Cek this out. Oke guys, jadi sekarang adalah pengaplikasian bagaimana cara engine bekerja. Yang pertama, udara masuk melalui air inlet, lalu dikompres, dinaikkan kecepatannya, diturunkan tekanannya di kompresor. Perlu kita ketahui, yang masuk ke combustion chamber itu hanya sekitar 25%. 75% untuk engine cooling, untuk pendinginan bagian engine. Oke, jadi kompresor fungsinya untuk menaikkan kecepatan, masuk ke combustion chamber lewat lubang-lubang, itu sekitar 25%. Udara masuk, lalu si igniter bekerja dan fuel masuk. Ini adalah bahan bakar, dicampur antara udara, bahan bakar dengan igniter, jadinya dia terbakar. Dari combustion chamber dia dialirkan menuju turbin, dan turbin dia menggerakkan si kompresor. Jadi cooling yang 75% itu dia untuk mendinginkan di sekitar area combustion chamber dan kompresor melalui lubang-lubang dari arah luar. Nah, ada yang disebut engine bypass. Engine bypass adalah engine yang melangsungkan udara dari bagian terluar untuk pendinginan pada engine. Jadi udara masuk melalui lubang-lubang. Oke, yang terakhir adalah spool. Spool itu pengkoneksi antara turbin dengan kompresor. Spool adalah koneksi itu yang ini, yang kanan. Ya, jadi yang pertama ada low speed spool yang biru. Mid speed spool adalah yang tengah yang hitam. High speed spool adalah yang merah. Kenapa dia warnanya merah? Karena dia menahan beban dari panas yang dihasilkan oleh combustion chamber paling pertama. Jadi panasnya dia itu lebih panas daripada yang mid speed spool dan yang low speed spool. Jadi ini adalah prinsip dasar dari gas turbine engine. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel gua. Oke, thank you.